Pendak ni rapet kedoan tapen mupen manpeng aluhi ke hopon poho teng rapet kedoan tung kan la anak ke ongen ni amen pu etek teder lo nasi kado ko be panstame ni li pinya mai long kapon lo tapen pini lason avok sok kibi munit apai ka jetong ke ong nai ke ni pini si ke tek long lang la an aluhi ke ong la an la bangso hol along teng tup tapen lake ume jupri chulo hamko hum ke bapuso kacar liye tim tawde lapen kace tham je tim tawde sitanon sarkar tu mathasi ate anivansi lun lam pelon tum kating ni so chimande saruma teknik rala segi kentang kacar li tang sage kosi antum dia ko ben chai tha antum arjunon dan des on doan arjunon satu matham nasi nile dije padi ko elo antum recent dan chai dul ko kusi ani mathalo ta kana ko parnaman lo hem ko program prasija hirjume kamlo antum ba kacar esekta nang litu nang lipo hang siksak sine je panji ke parnaman lo hirjume hanse dilam petan ko arba Niasin terus, kita kuyasin terus, alam kita nonton dulu. Profesor. Nunjom tu orang, nomor satu, saya nolong. Asal lagi pas tame, manting kita, buku, pensil lagi pantasnya aku ikut.